This useless woman, wey be adulterous woman too, is a fan of Lolo. He and Lolo, no dey use Lolo dey play. This same woman, na Atiti lover. You understand? Na Atiti lover who now divert from being a lover to a godmother. You understand? This woman, if to say me no use my brain, I for don because of this woman dey beat Okpaika. Because of this woman, I for don dey beat Okpaika every time. How Okpaika take dey do underground? Na she be underground. This woman, na she. This woman know all the fake account. Lenny Black, Nelly Black, Nelly, Agnes, Agnes, Nelly. This woman, this woman. Now all of them, they get squad, they get team. As you dey see live video presenter, they get fake accounts, team and squad. Wey be say the video wey you do 20 years to come, if any of them be your lovers, you dey beat one person wey they hate for that team. Lovers, so they go go bring that person video come, make you come analyze and use am beat the person. That's the oga patapata of the power. It's Cynthia Awele. This woman so, onye wa emi na re. Atiti, if una really dey sit down dey reason, when I come see say this woman, na him be the backbone of Atiti. Now when me and this woman come, me and Atiti come quarrel, Atiti come go choose Iyowa. E get godmother, e get Iyowa. That person Iyowa. No, who again? You understand? Wey that one dey call, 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 call. If una watch, who dey always dey call in na Cynthia. Now, the quarrel between Atiti and wetin be her name? Ijore Noyemoze. Cynthia na dey inside. The quarrel between Atiti, wey be say as we speak, Atiti still dey saga Ijore, who dey inside na Cynthia. If you no give Atiti, Atiti no get power of saga. Atiti no know how to do saga. E no get power to do saga. If you no give Atiti money, Atiti no dey do saga. Atiti no dey do saga. If he saga you one or two times, you don rest. Because you no get proof of anything you wan talk. But you see this evil woman. Now this woman go watch Iyore. He go cut Iyore video, send to Atiti. Atiti go dey play am, dey analyze am. When this woman, when Atiti dey saga, wetin dey call this one? Kate ODL. This same woman now go cut Kate video, go give Atiti. Where Atiti dey saga Kate ODL. When I share this video, make una dey listen how this woman take dey destroy Atiti life. Wey be say Atiti no fit better for social media. Where Atiti no get stable. Atiti go, if you talk to Lolo, Atiti go dey cry. Because this woman make Atiti not to talk to Lolo at all. For social media, we say two women commit adulterous. Lolo and Monica. Everybody pick up on Monica because we see Eruwala matter enter Monica, say na Eruwala get J-boy. Everybody pick up on Monica. Moi, Baba wey dey smile, I pick up on Monica to a spot, I pause, I tackle Lolo. Because na the two of them na commit the adulterous. Woman wey dey husband house, wey dey open kpekus for another woman wey dey husband house. They are lesbian and that's adulterous. Or where other from your head to your toes, na your husband get am. But the moment you start to open eyes, close up for another woman or man, that's an adulterous. Na different way women take dey sin for husband house. I came out to the tackle. Immediately I come for Lolo, this woman will call me. Bam. For me not to talk to Lolo again. Atiti go start to cry. This woman is always pestering me. If this is what I do now, e go cause trouble between my brother. E go cause between my brother. E go cause between my brother. You no want me to talk to Lolo at all. Once you dey insult Lolo, this one go leave your platform. You no go see comments there. More than five occasions like that, I don call her, we don talk. I was, why you say if I dey talk to Lolo, e don cause quarrel between me and she for ordinary WhatsApp call. Ordinary WhatsApp call we dey talk after live video. Why e be say you no dey see anything bad about Lolo? For these two women who came out to expose themselves on social media, it's only Monica, Monica, Monica. And na so Monica say the same bottle. Na so, now I say when Monica dey do all those things, was Lolo involved? Was Lolo not involved? Now, the time of saga of Okpaika and Lolo. Oh God. When that thing happened that time, when they go dey tie the baby for tree, when they flog the baby. Omo, this useless woman was looking for every means for me to join Lolo beat Okpaika. Beat Okpaika. This Awele. Cynthia Awole. Atiti come out, flog Akpaika, flog Akpaika, flog Akpaika, carry Akpaika leg. All those pictures you see of Atiti dey post about Akpaika, na this useless woman dey screenshot am, go dey give. That bamboo, that bamboo. You know the God wey save you for this, all these things wey I talk so. The phone wey I dey use then, that 2021, 2022, that phone, I don send am go Naija. Na there I for pack all your nonsense come out. All these things wey I talk dey your phone. Unless say you lost the phone, e dey that phone. You know say wetin I dey talk na truth. Cynthia, you know say wetin I dey talk. That's why I wan use English make you dey hear. I wan speak Benin. You know say wetin I dey talk na truth. Every your evil, e dey inside your phone. This particular one now, I go still see some videos show wey you dey send, make dem dey help you dey analyze. Cynthia, hey, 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 hey. Let's go there. Let's go there. Yeah, I expose you. Time I say I expose you. Yeah, I Let's go there. Now, I'm going to expose you with the date. This is CY. Now she be this. Now see CY. I save the number with CY for here. But now see am. Now check am. Okay, let's enter your phone. Make you not send another person. Laugh am for bring am come out. See am. Now CY be this one. We dey scroll down. We dey scroll down. All this one are videos. All this one are videos. She go bring am come. Make you go watch am. Tiku Saga. Oh yeah. Let's go to the beginning of this WhatsApp. This one a recent WhatsApp. Now, he started to use this WhatsApp to write me. He started writing me with this WhatsApp on 11th of June 2022. The one who say chat for 2020 to 21. That one, I don send that phone go house. See now. This is the date, 11th of June 2022. Now he started to send me videos about, because we now continuously. Now, Aproko Analyzer. All these are all videos. Oh. Video. Which is the second. All these one are video. Will you marry me? Osalera, la Mary, the go be quiet. Share this video. That boy, my carry. Anything wey dey come out from my mouth is wetin me I dey call. If I lie, e dey to say you lie. You understand? But you say you no get my number. Na no be your number. No be you be this. Eh, you no get my number. Wetin be this? Hello? Okay, here. Yeah? See how they lie. How you dey? You see how she dey lie? She call up like out now here. You know say last time, hold on. Last time I call you. If I be Atiti admin, let me know. Let motor kill me. If I, you see, when people are laughing, you understand? If I be Atiti admin, let me know. Let my mother and my father die. Cynthia Awele, you no be admin. You no be Atiti admin. And that your father and your mother, they will definitely die. Your father, your mother die before. That your useless mother no go die. She go die because this platform so now she go for buy. You understand? You no be Atiti admin. Now you dey write talk. See, if you write finish, now WhatsApp. You dey talk when you know say person wey be say know you, how you dey operate, you go listen to the video. Oh, you think say as you call Opaika, I no go watch Opaika video. So you feel say I no dey watch Opaika video. You go write topic. Now you go tell Atiti the topic, who she go saga. If una see say Atiti no write topic for any of the video wey they do, you go know say Cynthia refused to pick Atiti call, or Cynthia was busy, refused to write Atiti topic. Especially if Atiti dey go for road, e dey go where for go dey do bambiala, or e dey where dey chook bread for mouth, wey no dey always dey write topic. E dey house, no write topic. You go know say this woman, this Cynthia Awele, is not available at a moment. If straight original saga just dey ground like this, people say, "I still want clear." Now this woman na be the writer. Now she dey do the editing. Pa, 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 pa. You go tap and go send am for Atiti for WhatsApp. Then Atiti go copy am. You go paste am. If you like, if you want, once you click on live video, you go paste am as in topic. You go try to do live video. This woman ain't dey inside. Now she dey inside. Atiti, this one I tell you, Atiti na still your boyfriend o. You see, they toast this woman like say tomorrow no dey. Atiti dey call this woman anytime, any day. The mumu husband wey put her for house, that one no get sense. That one na there. If that one no dey sleep, dey snore like pig. As this one make gbede gbede gbegbe gbe ogbegbe ogbegbe egbe go carry phone, him and still go dey talk. If as he wan do live video in the middle of night, as he no go even think for him brain say this woman na married woman, dey husband house. Na once he dey call am straight down. Once he call am, this one go pick, go stand up. They go talk, they go sit down, see wetin he want to see. He go send right that same night. He must write up, he go give Atiti. Especially when e be saga. If you see when Atiti dey saga, what do they call am? Lolo dey defend Justin. While as Monica dey defend, what do they call this girl? Justin wife, Cora. Monica dey defend Cora, dey saga Justin. Omo, this useless woman call Atiti. He call Atiti. He come to make Atiti dey saga Monica. Atiti start to dey saga Monica. Dey saga Lolo. Dey saga Cora. If una dey forget the video, make una understand how the thing dey play. Una just dey, una be viewers. Una no know wetin dey prompt saga out of social media. And they tell una the AG room, who be the AG room of Atiti? You understand? Now I bring come out so he will see useless husband. The AG room of Atiti now I bring come out so. Then I come vex. For those of una, now go fit to remember that video. When Monica defending Lolo, sagaring Justin, then Lolo defending, Monica was defending Cora, sagaring Justin. Cora come dey Monica side. Justin come dey Lolo side. To the extent Justin call on Lolo screen, on Lolo live screen. Then I come ball out. That's why this woman no fit like me. She no like me. You know why? Wetin she dey want make I dey do? Upon all the money wey she dey give me, I no gree do am. She give me money o. If I true, especially when I saga Monica like this, that time, the reason why you see presenter, they hold Monica, no leave am, na because this one. If they hold Monica, saga, but they no leave Monica, na because of this woman. And I dey Monica, yes, obo, but why I dey Monica? Well, I can't wait, I dey pack, pack, pack. Once you just dey saga Monica, this woman, 500K, bam, off my account. Gbanga na la, towa, towa. I no go lie. Anyway, you dey saga with proof, you dey give am woto woto. This woman hate Eruwala die. This woman, she hate Eruwala pass any other thing. Any little thing, she go go dey bring video. Now, Efe Uyedo talk show. The Efe Uyedo talk show, the Kokobiri master, the husband to all single mother. Now the first person wey this woman love die. Then Efe stand for Uyedo. He was talking about Uyedo tradition. And he dey saga all those ashi wele wele. Then this woman was a supporter. He dey give Efe money woto woto. Sit here. You go use your mama this one because you no get pikin. If you get pikin, I must use your pikin this way. If I dey like this too. You understand? When Efe dey give them back goes, back goes, back goes. Now this one be Efe backbone. Then you understand? Then when Efe come the last, Efe come go join Monica. Now then this one hate Efe. Totally. He hate Efe. Efe one, best Efe saga na Efe one first saga this woman. Then Efe come call me. When Efe called me, he come tell me about this woman. Say my guy. He say, you know, like, be GPC now. A woman in UK. Or why are you going? Now Efe say I'm truth. A woman who are blessed, no go to be by you boy. Normally, as guy man to guy man. You understand? We reason. Fake say, we pa, we be we go go my ba mo. We do my money. As a guy, come advise me. Say if I saga Monica small, make I remove hand. Oh, but now say no shit, I hear you, bro. You understand? During the period of when Efe want to, is it a mother's remembrance? Last 2 years, if you want to mother's remembrance, then. Now Efe come come say, which one be this GPC? GPC? Efe, you don't know wetin be GPC. This one I out of live video. Efe, you don't know wetin be GPC. I come to Efe say, look, see wetin be GPC. See the group of people from GPC. See the statement. Who put me through for this thing? Now this woman. These are group of followers, group of fans who are under fake accounts, who were following Monica and Lolo. And when the two of them now have misunderstanding, they now split. Some of the followers follow Monica. They name themselves GPC. You understand? Whether greater peaceful presenter. You understand? Greater peaceful commenters. Whether Greater Peaceful Commenter, something like that, GPC. This one. Then the one wey follow Lolo come be Organic Fish. I mean, Organic Nation. All those Organic Nations. They also give themselves Organic Nation. They were not having two parties like APC and PDP. They were one party before, team together. When their two heads scatter, then they come split, spread. I can't let Efe know. See, how you take know this thing? And then I come ask say, how you take know this thing? I say, that woman wey dey UK, so we no dey okay. You understand? Now that woman, she first dey among them. She na one of the ones, all those wey dey follow those kind for them, Nelly Black, whatever, whatever they call themselves, they dey call them, they give themselves, they mean one be this Africa account. These women, this umudan, when susu, this useless woman, so you understand? Anybody that have issue with Atiti will have issue with this one. Una go remember say Andrew Omofowan don first come wear this woman woto woto Cynthia. He don first come beat this Cynthia black and blue. You know why? Because Andrew get issue with Atiti. As Andrew and Atiti quarrel, na there this woman come dey support Atiti. Forget say this woman with Andrew were five and six. This woman was supporting Andrew to beat Okpaika. Oh yes. Andrew dey go, Andrew dey watch this video. He go fit come talk am if wetin Frank talk na lie. He was supporting Andrew. I was supporting Andrew then this woman. Once he see say you and person get quarrel, he was supporting Andrew to hit up on Okpaika. When Andrew come see wetin Atiti dey do no good, he hit Atiti. You know say if you like make you be Andrew friend, if you dey misbehave, Andrew go flog you. He go say, "I will flog you." He go carry food trek for the whole streets of Dubai, Dublin. He go dey flog to the go. That's Andrew Omofowan for you. Then what the full streets of Dubai, Dublin, he walk in and flog you. Or he like, "Never flog you." Andrew, you're bold well. He's going, "I'm going to flog you. I'm going to flog you. Your excess is too much. I'm going to flog you." As he flog Atiti, this man carry face, base from Andrew. He base from Andrew. Bam. Every evil, even where Andrew for saga this one, the saga wey Atiti dey saga Andrew, the write-up wey Atiti dey saga Andrew, na this one dey write am. He go write am, he go send am for Atiti. Atiti go come out, come dey blast Andrew Omofowan. Now, the saga wey Atiti dey saga me, dey saga my wife all this while, who dey write topic for am? This woman. But you see say I come answer am? No. You know why? Because she be barren woman. She no get pikin. She no know the value of children. So that's why I look her, I dey even dey pity her, say, "This one no even know, no even know wetin come this life come look for." She get money, she no get pikin. Na him family go chop him money. He say he be doctor, he no fit treat himself. Then they see how this one wey dey born wey fat full ground. How she go take see pikin when she fat full ground? Only the heavy, the fat wey dey body na lagba, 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 lagba. Oh yeah, yeah, bolo, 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 hello. Oh yeah, yeah, bolo, bolo, bolo. How you go take when you get pikin wan stay for your body, where pikin wan stay for inside your belle? When everywhere na bolo, bolo, you go chop every night, do face pattern like say knack hand for shit. Tell me how this kind person. When your mind na bad mind na you get, you are always, you are punching evil between the Benins. Atiti no get sense. The time Atiti jump when they come from Morocco, wey take use head knack ground. Na im make Atiti dey behave like crazy person. Atiti is not working well because he break leg. He not dey okay. Atiti is mentally deranged. He's mentally not stable. Atiti not stable already. That's why this woman fit dey manipulate Atiti. He know say nothing manipulate me because me get sense pass her. The sense wey she get na useless sense. This useless woman wey dey against our kingdom, e dey against our Oba. This woman wey dey see so. But because I see na mugu, I still no know. On my work now, Oba Ogiemon, number one fans of this useless Ogiomba go dey for Germany here. Monkey face. This woman, rubbish, many, many rubbish wey this man, wey dey come for this man mouth. How prophet, one prophet, take talk am for social media. He say she go find the video go for me. Say na monkey face go be your Oba. This useless woman. You understand? Why don't you hold? No use your papa and papa, they no send you message o. You know I no dey like all those kind things. Na something, una go make something wey go pain me, make e kill me. Una listen. If I be Abike again. Okay? I don explain am. But Victor na your padi na, wetin come bring quarrel? Okay. Good question. Wetin bring quarrel? The page, Abike page wey he give. You know I was paying him for that page. You were paying who? Victor, to manage that page. He was paying me to manage that page. Hello? Hello? I greet you. Yeah. You dey live? All right. Well, he said he was paying me to manage Atiti page. How? Like, wetin I dey do for inside the page wey dey pay me put? Why did he take the page? Okay, because you were paying to manage the page, that's why you write that one, say you go buy. That's why I vex. Why? I talk to, I try. I call them when they quarrel, they no suppose quarrel. I try to settle them. If Victor no gree. If Victor no gree, you for let them be. Because you know the reason. I let them be. I dey surprise at the thing. If I don say when dem quarrel, even Diamond Jasper, he message me say, "Why I no stop am?" As I tried. As I tried, I no fit. Even I call me and Frank Victor girlfriend Adeyiwa was on conference call with me. I tried to stop all of them that quarrel. They no gree. So if you no hear from me, that page na him pay me. Okay, na the page na him pay you, make you come dey say somebody go kpai. Yes, because you know, mama, you know, I no dey like to talk. That Frank Victor na very ungrateful person. So I no wan talk. You understand what I mean? If I Your father and this your useless husband, na be ungrateful person, Cynthia. You pay for the service I did for you. Who were Bewa? You dey craze? Now your mama be ungrateful person. Your mama, you wey old pass your mother. See your mother. You wey old pass your mother, fool. Fat fool. Malu. Come, Cynthia. Come see your mama. See am. See her mother. Go and see Cynthia. Go and see Cynthia mama. Go and see Cynthia. Go and see Cynthia. This mugu wey put for house. Instead of you go just go carry mama, dey knack mama, you go dey carry grandmama. When they say me go marry, Cynthia, you and my wife, who fine pass? I dey ask you. See your mama. As this your mama dey so, me fit still go pay bride price for this your mama head. But you, you are no going there. See your mother. Your mother still dey market. Your mother still dey market. You fat for everywhere. Then they cut John door for house for your mother. After by who? The way you take fat, you fat like fool. Your mama fine pass you. Your mama get natural beauty. All your face, Kufi wan kill your face, madam. Madam, Kufi wan kill your face. Kufi, your face full of Kufi. A Kufi agbe face ewa. First layer and second layer, go reach third layer. Wan finish your face. If Cynthia remove makeup for face, oh God. If Cynthia no wear makeup, you go vomit. Wow. This in face, if she no wear makeup, Baba, you go run. You go tuwale. Kufi face, Kufi. Oh, egbe Kufi, yogbe Kufi, yogbe Kufi, yogbe Kufi, yogbe Kufi. Oh, my Kufi. E face is like what? E face go dey heavy. This one, this way. Make Don Prince, Don Mumu, make come and use that useless daughter to swear. Say Cynthia never give her money, make saga Monica for this matter. Make Don Mumu come swear. Say Cynthia never give her money, make saga Monica. Never go the ewa. Kufi. He get on mama makeup, mama makeup. He face. Kufi. If you wash face, go look Cynthia in the morning, you go vomit. Very hungry bitch. As tutu poyoyo. Oye gbegbe gbe. Ogbegbe. You say you dey pay me, make I dey manage that page. Ungrateful boy. Laptop. My laptop fall. Everybody donate, contribute. You were not the only person that bought laptop. You know, you no carry money, can't give me back laptop free. Give me. Never. Everybody contribute for the payment of my laptop. Where I take buy my laptop. But I talk another thing. I want to do better. You see, you want surprise me. You go by my back, go pay Parara. Money wey you give Parara, to say you go give me the money, I go happy. Because the celebration wey you celebrate for Parara, you no put no food for my table. Omari na my table. You carry money go give Parara, make celebrate me. Now your picture dey still show for there. You understand? You give me, if I do, I no dey ask you money. Na you dey use your mind dey give me money wutu wutu because you dey see my saga. You dey enjoy my saga because I dey saga money, you dey enjoy am. When you hear 200 ragba, you don send me receipt. 500K. As I dey call am, 50,000. You find out that 50,000. Find out that 100,000. Oh, I know you. Twa, twa, twa. Hey, Baba. As they give me, na so they give us too. Muna, ono wa yi go ya so seka. Ono wa yi go ya so seka. Shey me dey talk my own comment. Me dey talk my own comment. I come dey see am say, eh? With this one. This time around, I never know say it's Atiti godmother. I never know. I never even know say e dey support Atiti. I no know. E dey follow me back to back, back to back. No, no, say industry say me don follow us. The full speed wey me take follow 2021, so e just drop Atiti. E just focus on me. E want to win my heart. He want to win my heart by fire, by force. He want to win my heart. He started giving me money. He started giving me money. He wants to win my heart. I say, ah, ah, which kind of woman be this one? I dey observe. Go say, open page, open this one, open this one, open, use the mother, the children state to make open page. This one, this one, go dey bring idea, bad, bad idea. I just send you the video. There was a video where Obo do many years ago. Obo do the video where Obo say Monica come dey romance am. He come dey suck Monica breast. Ah, nobody, I want to send you that video. Use that one to beat am well well. Now I don't trust one. Use that one to beat am well well. Before I know what happen, if video don land my table, wait. The video don land my table. Where? I say, okay. I go look the video. If I watch the video, I come see wetin Obo talk. Okay. Obo get point here. Oh yeah. Monica, come here. Sugu, sugu, come here. Gbe, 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 gbe. As you go see the video, after I analyze the video finish, gba. You say, ah, you are very correct. Go put money for my account. Madam, I lie. If I lie, call in for any platform. Your pikin get platform, your boyfriend. Call your boyfriend, make come debunk. Because na the same thing you see this one. When I come to know say this woman na Atiti godmother. If I go Atiti platform, go look at people dey do video, I dey always see how they give Atiti, they bless Atiti, you know, the comments, they comment Atiti platform. So the same woman, Cynthia, no be this name wey she dey bear so. This Adewale Rock, Adewale, e go change the name. This is not the real name wey she dey bear. Na Cynthia something, something, something. Na be her name that time wey she dey bear for Facebook. And she was using that real account that time. Because me, first I even thought this one was a fake account. It was now when I now go into the page and I found out say it was her Facebook. She changed the name. You understand? Okay, good. Cynthia, Adewowo, Adewolo, Adewohe, Adewowo, come here. Usun wele wele wa. Kuweke, owi Yoruba lo ma ni gberu ya ma. Kuweke, owi Yoruba lo wo wa. A useless Yoruba man. When you go marry, when you dey cheat on, that one no fit talk, that one na mugu. JJC, Jolly just come. Na Jolly just come. Na mumu na him be. He no get sense on him own. Woman say, carry your head good side, carry your head good side, carry your head good side, carry your head good side. Because real responsible woman wey dey husband house, husband wey know him work, husband wey know him duty. I no see any reason where be say your wife go dey move from one presenter to another presenter. One presenter go dey call your wife day and night for his house because she's depressed. Now she started depressed. All the things wey dey happen to her today, na she use her hand cause am. Cynthia na is the problem of herself. She's the architect of her problem. Cynthia Adewowo, Adewolowolowolo is the architect of her problem because she got an evil heart. That's why God dey punish you. If person wey dey give heart as a giver, say your heart good, you for don born pikin of your own. You for don born for this man. Why this man no dey even dey sell? Because why? The man already born children for everywhere. So you just be like somebody dey there. He go knack you finish, go still comot. Put hand for your breast, suck up. Me and your breast at the end of the day, go still go relax. You like you born o, you like you not born o. You not concern am. It's none of his business. Looking for the fruit of the womb. Atiti wey no know anything. He chop this woman money, chop this woman money. Say he want do medicine for this woman, make e born. This woman, Atiti post medicine, go give this woman. Post ojuju medicine. Oh God, I don't my drink. Na there I know say this woman useless. He say in the UK, na educated man, go school for UK, doctor for UK, but he no get sense. Illiterate dey scam you, Oswald. You no get sense. You pay money, go give Atiti. Atiti wey you give 4,000 euro, 4,000 pounds. You dey give her 1,000 pounds. You give her 700 pounds. You give her this. You say they boss Atiti money every time. You want to medicine. Now, you see that come swear. If not be me, tell you say, since you know say Atiti na native doctor dey do medicine, why you not tell her say you do medicine wey take born? Wetin you tell me? Use your mouth take talk wetin you tell me for the whole world. If you come for their platform, oh, your voice come low now. You, oh my God, you now have a low voice. Whenever you start saga, you dey have a low voice. You will collect. You see the saga where your God, your boyfriend, dey saga my wife. Na God punish you so. Cynthia, Cynthia Awele, na God na punish you so. You go collect am for my hand in thousand fold. Wa sungu. Na me talk am. Na me talk am. You go obo adagu. But because you were spending for them. Okay. Spending for them because they get job. For me to ask me, when the father dey hospital, he asked me, he call me. I paid. When the papa dey hospital. Yes. Then na good, na normal na. Hey. Na friend. Hey. That guy, yo, yo, eh. He say my father dey hospital. He say me call am. Ladies and gentlemen, I greet you all with better star. My father no stay hospital, they no admit. My father, the day when my father sleep hospital, na that day die. The day, the very day when my father sleep hospital, he no see the next day. You get me so? Cynthia, all this your lie no go help you, go make me beat you. I want to come and say the truth. Then you go, I go just leave you. If you use your mouth talk the truth, I go leave you. But if you dey lie, I go dey beat you. If you no know, make I tell you now. Before my father kpai, if I talk am for ground, see, he no dey stay hospital. I registered my father in Stella Ogbama Idahosa Hospital, opposite airport, for Airport Road. I have the videos. You dey feel me so? Make you no want to lie. You see my father dey hospital, you see me come out. Say me need money, God forbid. God forbid. You get money. Wait o. Wait o, now, wait o. I go dey show now. I go dey show now proof. Sit down. Come here, you come closer. Come me closer. Come me closer. This saga go sweet me, sha. Na lie. I dey like this kind of saga. Come me closer. Come me, Cynthia. Cynthia. Okay, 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 okay. Let me go on. Let me go down to where I go dey good now. Okay. This is August 7, 2022. August 7, 2022. You see my dad. Na video, I go play the video for now. Yes, my dad don late. I go play the video for now. August 7, 2022. This is my dad. For hospital. He go see treatment. You see my dad? See my dad? You see my dad? You see my dad? Una take am easy for halfway. Halfway. Hello? Hey, bros, I hello. What's the level? Yeah. Yes. God bless you. Thank you very much, bro. What's up? Thank you, bro. Thank you, bro. I'm on you be. Yeah. Yeah. Now, you see my dad. This is my dad. This is my father. This is my father for hospital treatment. Now, if you see this treatment, car dey outside. I bought a car, brand new car. You understand? Now that car that we still go pick am, go drop am. I get one of the videos. Even when they come from hospital. You understand? Men like that. Like this one now. This one na my dad. You see am? He dey tell my sister, man, make he tell me say I don become elder in your journey. You see this shirt? No, remember this shirt wey dey my body so. I dey use am do live video here. You understand? When I see this shirt, I see the knicker wey you wear. I dey wear am here. You understand? Man, I live fake life. Now, the day when my father sleep hospital, na that day my father late. Sister Cynthia, when he say me call you, when my father dey hospital, my father die at about 1 something for night. I dey sleep for bed. I bear you wa, na he called me, wake me for night, give me the news. Then I just pack home for 170 euro, enter two room. That room, that house where I dey, that my pa house. Na there I dey that time. With me, if I block this person, come off my platform. You understand? Then you say, my pa dey hospital, I come call you. You just make me laugh. My pa go, so my pa talk for ground say, "Ẹgbẹ́ ni a yọ hospital, they don't hear ba. Ẹ̀mí náà ta ọ̀tọ̀ nù. Ẹ̀mí ni they see us so." Before we fit better my father, we quarrel, we get down. Because I say, you know the hospital where I for register my father. If you get my father body be, drive, go there, carry am go there. They treat am finish, return am back house. Return am back house. He no dey sleep hospital. He has never slept hospital once. Now, law we don put for ground. No matter the condition wey dem make us allow him sleep hospital. Now, una see as na him call una say, when I go carry me go up to see, he get as the body be. The next thing, for una dey carry am go the hospital where for register am, una carry am go nearby hospital. Carry am go nearby hospital for area. Before you know wetin dey happen, una leave am there, make go do test. Na him still go do test, come by himself. After the test finish, go give the hospital. They say they go admit am. When una know say, Papa talk am say, why I dey hospital? Why I only rara Una come allow am sleep hospital. Na me, my senior bros, na get down for this matter for long before we come put someone bury my personal, I no dey bury am. And now you go tell me wetin you use my papa do. Thing result of family crisis. Now this Ozuo. When me never even dey see the chop, I no know you. You no talk say I don dey okay. You say I come call you. Okay, when my father come kpai, you give me money. I call you for phone. You even call me say sorry o, your papa kpai o. No. When I say as this woman useless o, when I see there, you know, I want debunk a lie now. Say when my papa dey hospital, me come call am. Now me and Titi, we don quarrel. Since when me and Titi quarrel, this woman run away from me. When me and Titi quarrel, I was still living in one room, 170 euro room. Hello, are you guys hearing me? Nah. I was still living in 170 euro room when my papa kpai. Then this woman disconnect from me. This useless woman wey dey say if they try to settle the issue between me and Titi, this was the woman who is now this woman dey pump Titi dey saga. When I say how this woman say lie, the lie wey go lie for Kpaika platform just now. The same woman you say you dey make peace between me and my guy wey dey quarrel. You go write topic Frank Omonzwo Unogbekola. This same woman open page for Titi with my name. Unogbekola. You understand? Now, this Atiti now with the quarrel for 170 euro room where I dey like this place where they do live video so. My papa kpai for that same 170 euro room. After me, I still quarrel. Then I don dey two room for that house. I get the same one. That house I don dey two room. I get my bedroom. I come use that 170 euro room to do office. Then my papa come give up for March 12, and March 18 is my birthday. I don already date appear you out. You understand? I don already date appear you already. Starting from Germany, come reach Italy. You understand? Immediately I reach Italy, me and this one will disconnect. When you come say Abiwa don come in, she come disconnect. She no come dey flow again. When I still come, the issue now Abiwa matter I cause quarrel between me and Titi. You understand? Now, for this woman to come in, wetin he do? He call Abiwa back. This evil woman. Wait, he call Abiwa back. Trying to make sure, see, because Atiti was trying to make sure, do everything to settle with Abiwa, with removing me out of the road. They do everything. He even go still go connect Iyore. You understand? He go connect Iyore, Atiti go call Iyore. Make Iyore call Abiwa, beg Abiwa, set me there for settle, so that they go disconnect me. Baba, me, Abiwa na one thing, na basket. Guys, and not wey you go tell am when you go talk. Especially when you love somebody. If you just call your back and that your friend no be friend o, this one no be your friend o, this one no be your friend o, he go just vomit everything straight. Wetin you say make Abiwa no tell me? No, you tell am, no tell am, no let am hear. You go must tell me. No let am hear. So me na say, guy, man, your bone. I no send. I come use her eye dey look at Titi. When I talk say, okay, my friend, go be say, how far, guy man, come chop. You now, you even go there, go chop. You no only chop, you want pursue me. Make me no see chop. I say, okay, no problem. I laugh for her. Now, so okay, all this wey don thief for abroad, na so dem dey do. No problem, I come dey understand them because life na teacher. The more you dey live, the more you dey learn. I come dey understand the way Auntie Lolo dey do things, including Sozuo. This one was not supporting Auntie Lolo. See how they dey attract money from Abeyiwa. I go lock up. She was not begging Abeyiwa, pleading with Abeyiwa, pleading with Abeyiwa, so that he and Auntie go make peace. Why Auntie dey go dey lay curse on Abeyiwa enemy head? Then, Okuna wa Arugbe. This woman, na your dey inside. Then wetin go sup? My father kpai March 12, and March 18 was my birthday. Yo, for the vibes. Hey, yo, boy, yo. That was 2023. And my papa, me and this woman, we disconnected. We no longer communicating because of Atiti page wey I collect. Because I tell Atiti, say, Atiti, when I am ready for you, that saga, I dey cook am, e never done. If e done, I go share am for you. Atiti, I pick up, pick it up. He don cook egusi, ogbono, black soup for house. We want to chop the saga. I say, no problem. Let's wait and see. I will tell you, a master is always a master. I put you in the game. I will teach you the game. But you did not know. You understand? When I ready to serve Atiti the saga, when I want serve am, I shut down the social media. I shut down the media by going to his page. He don remove me for the page. He remove me, do everything, remove me. But the YouTube, he remove me. I lock up. I chill. I chill. I chill. Abi? I don't understand. No. When I want serve am in a grand style, I sit down for the page, beg, beg, beg. Say me, oh, yeah, we. That new generation prophet Atiti. Now I sit down, go serve am saga. I go serve am saga. I feel this way, peace of body. This one dey mad. This a woman wey no dey call me because of the saga Lolo. This useless woman wey she no dey call me because of the saga Lolo. Between the fight between Lolo and Justin and Korah. When Lolo wan dey saga Korah, I came out to hit Lolo. What concern Korah? This woman begin to dey paro. The next woman call me. He make me a medal. E boom. I even think say she don block me. I don't even know say she still dey. Now, not until this yesterday. Now I know say this woman still get my number for phone. Now I know say this woman still get my number for phone. The next thing, now we dey go for saga for Atiti platform. Now that I know Atiti, a boy is always a boy. Lion is the king of forest. Don't play, you go learn. I say I go serve you my saga. I say dey cook am, and if I cook am, go serve am for your platform. He was thinking na joke. He dey run katakata. Na me leave that YouTube for you. Na me open the YouTube for you. Na me grow the YouTube for you. Na me still leave am for you. If I wan still collect the YouTube, I will still collect am. If I wan collect am, I will kill that YouTube. If I wan do am, I will condemn the YouTube. You no go fit enter. But e no get wetin I wan benefit for inside. The money wey dey your Facebook, where I work, that if I never collect money for your Facebook, I don collect like $300. Yes, now I don collect with Facebook, na normal level. The next thing I born am. On Facebook, how far dey o? It's monetized Facebook. Also, just dey cry. You and your man go cry, man go tire. I tell am say, if I no get wetin I use the Facebook do, I go see my wife dey dance for there, or maybe cook for there. Man, me, yeah, me, I no don give me five doors. They help me 5K, I also dey pay for am. Me dey tell you, if I see anybody give me 5,000 for Nigeria sef, any person give me like 5K or 5 million, I just send the page give am. I just hand over the page, everything about the page, I give the person. Both the monetization, everything. The pay out, everything. I give the person the card, they go. Yes. Go and change the name, change everything about the page. Remove all my videos. I will sell it off. Me, I go no pay. You know the reason why? You don threaten me now. Not born you well. You wey me grow up, where I grow, where I grow up for this media, for social media. You dey threaten me. You wey no know your left from your right, you dey threaten me. You wey the right topic give, you dey threaten me. You wey they go greet good morning, you go say they write bad comment, you go block the person. They go write good morning, sir. You go say na bad comment, the person curse you, you go block the person. You dey threaten me. And this useless woman dey there, dey look am. Dey look am. The next thing go give am. If I feel just mistakenly just shake it for life, you just cry. This one go call, go dey pet am, go give am money. You go give am money. I still come see 4 months till they drink this woman money. This Cynthia. No. You understand? March 12. Now I carry my pa go hospital. And that day my pa give up. Because he sleep there till day break. The next morning, my pa don rest on. Don rest the pace. You feel me so? Then when you come take, when I come take call you, me wey dey bed dey sleep for night, I no know say they carry my pa go hospital. I no know. They no call me. In the middle of night, around that kind 12, they say my papa around that kind 11 something, 11 to 12, then party give up. Then they started to call my phone. Because for one sleep, I dey put my phone for silence. You understand? They started to call my phone. My phone dey inside bed. You see, if I ring, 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 I no hear. They come rest. Or direct call, Nigeria direct call. Around 1, I must wake up normally. So that I wake up like this, but I go fridge, I go collect cold stout. That I never know 10 years, I no dey drink 10 years, stout I dey drink. No, no, no. Stout and pami. I go fridge, I go collect cold stout. If I mix pami for side, I go turn pami for glass. I'll sip am. My brain go come down again. I relax, I enter bed, I relax, I come carry phone. This one dey play game. As I wake up around 1, I see many, many missed calls on my phone. Wow, you understand? I see my sister, they don dey call me. My phone don full for call, missed calls. People dey call me, they call me, they call me, they call me. I come see my cousin come play voice record for WhatsApp. Baba don go, Baba don go. They dey cry, whoa, whoa, whoa. If I dey look all those things, for me even read that voice record, I bet you don call me. I just say, this call like 20. You don call me why? Say, hello, say, you know wetin happen? I say, wetin happen? Wetin happen? I see many, many missed calls my phone. Wetin happen? I just dey see they play voice record. Say your papa don die. I say, your papa don go? Say yes. I say, okay. No problem. He so rest in peace. Say just like that. I don't want to know what is in the You don go, I don't know. No, it's not. Now I stand up again. Now I enter fridge. This one, I tell you so. The house where I dey, the landlord go Nigeria. The landlord dey Naija. Now let me, the landlord wife, and my neighbor, we just be three wey dey the house. So as I wake up that night, bah, I come sit down, enter fridge, bah. Now I bring pami come, now I bring stout come out, now I turn can, now I mix am. Hello. What up, man? Oh, what up, man? You like video? No wahala. Okay, okay, okay. No problem. Okay, okay, no problem. No problem. No wahala. What up? All right, man. Thank you very much. Thank you. Well, sorry. You understand? But now they down from you. But now I go my studio. That time, that room in my studio. Now I put my Bluetooth back down. Àgbà mi owó ìhà yẹn o. Ìhà ìhà yẹn la fẹ́. Owó máa ókè yá mẹ́. Bad boy. I come dey play the music, they dump for me. And they play the music, they dump for me. I come write my status. A great man, a room man is gone. That night, many of them wey follow for WhatsApp now, watch that status wey I write for my WhatsApp. People begin to call me that night. Frank, what's up, what's up, what's up? I say, hey, why you still go, why don't go join the ancestors? Why don't go join the ancestors? That's what they do. Till daybreak. I sit down till daybreak like this. I come dey watch the videos wey they send for me for house, you understand? Come dey watch the video, all the videos wey they send, come dey watch am. Say they watch am, they start dey drink my pami with small stout. As day break, my landlady come in. Come to my landlady say, ah, Mama, good morning, I come meet my landlady. I say, I lost my father last night. Say, eh, where you want to go? I won't go. Yeah, you was see they play music. I'm going to here. Now, we are sorry, bastard. So, sister, when I come to call you, say my papa dey hospital. Me, when I even know say I carry my papa go hospital. Sit here. When I come to call you, when you go tell Okpaika say my papa dey hospital, I call you, you send me money. Sit here. Yeah. Yeah, yourself. So that is what I'm saying. So if you say when you dey talk so, you see, you know me, you know me, you know say me, I no dey put leg for outside. You know my husband. No, I no say sit. Wait, make we play this thing finish. You are still here now. You no go work today na Sunday. Wait, make I play this finish. I go dey ask you question. Are you hearing me? Because nobody know whether you fly go there. You understand? Fly go where? You wait, make I dey play music. You listen, okay? You dey hear me? I dey hear. Okay. All right, my people, let's go. Wait. Cynthia, go Spain with your husband. You understand? Cynthia, Atiti toast you, abi no toast you? Question mark. Atiti toast you, abi no toast you? Did you tell your husband say Atiti toast you? Let's be frank. What is adulterous? Now, let me explain further. As a married woman, you see, I no want to use my wife dey compare this to nyama, dirty, olosho life wey you live so. As a married woman. As a married woman, wey don pay her bride price. If somebody talk to you for outside, definitely you are a woman. Very beautiful woman for that matter. Not be you. Well, must say, sister, forget me couple. Na kufi you wear. That's all. As a very beautiful woman, wey man pay her bride price, if you dey go for road, you must encounter people dey talk to you for road. Apart from say dem no hold you for here. If man hold you for here, as a married man, you go hold that man. Yes, you go shout, you go raise alarm for that man head. Na only your husband get the right to hold you for here. Ozoe, that's abomination. Tozoe, as custom and traditions demand. Now, man dey toast you for phone. You and the man dey call when you know say you dey husband house. You no wan dey tell your husband say this man dey toast me. You dey follow the man dey laugh. You dey tell the man say you are married. You are married. Fine. As a woman, wey be say you no show to man say you no write am for head say I'm a married woman. Man fit see you for Facebook toast you. Now e go determine you wetin you go tell the man. Say, ah, bros, no vex. I don marry you. Okay, fine. The man go chill, go forget about you. You understand? Peradventure maybe you get wetin the man see for your body. You are a good woman, you are a nice woman, you have a good heart, you have a heart of giving. The man come dey play you. Now you come tell the man say, you don marry o. Then when the man continue, you go let your husband know. You go let your husband know so that the ancestors no go raise fire upon your head. You go let your husband know. The man wey dey toast you, you let the man know say you don marry. The man say, okay, no problem. E still dey disturb you. You go dey husband house. The man, another man go dey call you for your husband house. Tell you say, ah, mommy, mommy, send me, abeg help me do this one, abeg help me do this one, abeg write this one for me, abeg help me send me this video, abeg help me look for this cool video, I dey look for so so video like this. And your husband dey house. Then for you to secure your atrocity, your adulterous lifestyle, is to introduce the man to your husband as person wey you dey follow for Facebook. So that your husband no go come dey doubt. Why this man is always constantly calling you? Is to introduce him to your husband. That was what you did. That's a very technical, a very delicate and very smart move of adulterous. To introduce the man to your husband, so that even when you and this man dey call 2 hours, your husband will get no problem. Because why? He don already know say, okay, na that man wey dey for Spain, wey dey talk say, boo, boo, boo. Na him and his wife dey talk. No know say another thing dey talk. So whenever the man dey raise your opinion, dey raise your opinion of, ah, mama, I think go like you, you go dey scam am away. Say, ah, you no know say I dey husband house. Ah, epa, I dey husband house o. Say I dey husband house o. You go dey use am dey laugh. You know say I dey husband house now. I dey husband house. Iyore was a husband house. Iyore Oyomoze dey husband house. When Atiti dey disturb am, when Atiti say wan go see am for Spain, France, go put am for Ekpegusi woto woto. Iyore dey husband house. And you know it o. You are well. You yourself also knew, Atiti told you say he dey friend Iyore, you know, yes or no? Come talk am. If you not tell me. Now, breaking news. Let's go there. I said today, we go expose some kind things. Also, tomorrow, we go still expose some kind things. Kelly Douglas. Henry Itohan Douglas. Itohan Douglas. Oh God, I supposed to drink beer. Today na Sunday. I've been on holy water. This is almost the first time water. A water of saga. This is a water of saga. If you drink this water, you will remember many things wey pass. Oh. 2,000 pounds for this water of saga. Now, Itohan Douglas. Make we sit down, make we talk about Itohan Douglas and Atiti, who dey inside. Atiti having issue with Itohan Douglas today. That issue was not solved before the issue come migrate to court. Who is inside? Na this woman. This woman, this evil woman, na him dey inside. As they feel say him get woman, him get mother, don't see get evil woman. This evil woman who is an adulterous woman who is kicking against adulterous women, who wants to see the downfall of Itohan Douglas. This is the evil woman wey dey give Atiti money, make e saga Itohan Douglas. Make e saga Ajebo. Una wait o, I go clarify everything. Now, the issue of Itohan Douglas came up through my platform. Una sit down, una listen, una share this video. Make una invite those presenters, make they sit down. Make we talk. Understand? I dey tell you say, you no get pikin now, I go say make you go use your pikin swear. But you go use your mama. Because your mama even fine pass you, your mama even dey more important pass you because you no even dey important because you're a dead woman already. Understand? Now, this woman, I dey my platform, dey talk about adulterous woman. From there, it was adulterous woman of, what's it called? Agino Tagata. Agino Tagata, you one of UK. No man dey okay. So, as he come call in into a program, he come say, Ajebo sleep with Itohan Douglas. I come say, you get proof of wetin you dey talk so? He come say, yes, he get proof. As he come end the call. I come say I no go fit saga Itohan Douglas now until I see proof. Na go dey watch those video. Then we come end live video. This useless woman come call me. Una dey listen o. Immediately I end the live video, I was supposed to call Atiti and hear the proof. This useless woman, na she first call me. Bagam. Eh, wetin Atiti talk so? E don tey wey Atiti be wan burst am. Na him say make Atiti, na him dey keep Atiti calm. E don tey wey Atiti be wan burst am. Na him dey keep Atiti calm. But now Atiti don use him mouth talk am now. Frank, you know say me I like you, and I know say you dey always stand for truth. You dey talk truth. E don reach your turn now. You wan change am? No change am. The same truth wey you like about me, wey I dey talk to women, other women. Na that same truth now I wan take cure you so. No play. You go learn. You understand? Now, you tell me say you know say I like you. You dey always dey talk truth. You see this adulterous woman you just stand put so. I just like her. Because anything like tradition, me I like her. Babe, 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 babe. That's okay. He say, ah, still confide on me. He tell me say, yeah, he get proof. He don even show me the proof. Underline that statement. Na that o. Oh God. He say, I did not even show her the proof. The first thing wey Atiti call me for my live screen. The reason why I dey vex for this woman, now I wan talk so. Not because of say I saga Atiti or baby matter. No. The reason I dey vex for this one, now I wan yarn so. Make una sit down, make una hear wetin this man talk for mouth. I get proof. You see this woman, when he make that statement to me, say, Atiti show am proof of how Ajebo take sleep with Itohan Douglas. I was like, really? Yes. Then I get confidence. Oh boy, this saga go sweet. Oh, baba. Saga now, this woman, I go drag am. I go drag this woman like a papa, which is Itohan Douglas. The saga come start. This man come intervene. Me come call am say, you give me proof. You understand? So that me go know say na Itohan Douglas now wey dey for Denmark. Now I wan face. You give me the proof, evidence to prove say this woman is adulterous woman. I say make I wait first. Because I begin to dey call Atiti, dey disturb am, dey pest Atiti. Now I know say this woman say make Atiti never give me. Una listen o, for back o. Where I see na she, una go see hear am. Then I dey call Atiti, how far, guy man, you na me, you my guy, how far? Give me the proof of how this woman. Because I do a pay show of 25 euros per person, where I take expose adulterous of Wagino Tagata, where that issue scatter every media. So Atiti was also expecting to do a pay show with the proof of how Ajebo take sleep with Itohan Douglas. So that was his own target. Then, when he see the constant disturbances of me, asking him to give me proof on how Ajebo take sleep with Itohan Douglas, he now utter a word, said he want use am do pay show. I say, hey, you want use am do pay show? No problem. I will do that for you. I will say, you know, he said no not to do am, but I go teach am. This was a plan between Atiti and this woman upstairs. Then somebody now intervene into the matter. This woman now called me, Itohan Douglas, say, Umeme, he hear wetin Atiti talk. He really go at Ajebo, he follow Ajebo go Atiti house. He sleep at Atiti house. He no know wetin happen for night. If he get wetin dem take touch am, dem take sleep with am. He no know. Abeg, make I help am fight this matter. Make him know, make him see, wan see the proof. How dem take sleep with am for Atiti house. This was what this woman told me, Itohan Douglas. That was why I was having interest in Itohan Douglas issue. When she now said, I should please, anything wey go take to me to say, I find the proof how Ajebo take sleep with am for Atiti house. Since Atiti na my friend, na him come talk my platform, me I just say I bring the proof come out. Now say no problem. Mama, no wahala, come relax. The saga come dey escalate, dey escalate, dey escalate, dey escalate. The more the saga dey escalate, proof no gree come. Then Olakoko come in to the same issue because Olakoko, Itohan Douglas is a godmother of Olakoko talk show. You understand? Godwin, Rose, don't make me laugh. Leave Wagino Tagata alone. Forget Wagino Tagata. You understand? Now, where are they listening? Olakoko come enter the matter now, being based on Olakoko come call me as a guy. Well, Adam, you want to listen. As Olakoko come me, Olakoko come say, ah, bro, Alpha, bro, because me, Olakoko, that's what we be. This time around, Olakoko want give me a babe where I want to japa, go for Germany, enter Italo. That was then when I carry BS. For me to get BS, carry her like Olakoko. Okay, Olakoko come call me. Come tell me say, man, Baba Alpha, this woman issue never can call me. Itohan Douglas. Itohan Douglas na him mama. Na him mama for area. Blah, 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 blah. He put Itohan Douglas online on another phone. He not conference us. He use another phone, come put me on, call me. He use another phone, call Itohan Douglas. He put on another one, they listen. You understand? Me no know say Itohan Douglas dey line o. So as Nyako call me, as Nyako say, me I no get issue. I dey live when I still say Itohan Douglas, I still Ajebo sleep with am. So I no get evidence. Never knew that woman was online. You understand? Peradventure, maybe there might be record. I don't know. Na wetin I go talk for live video now, still talk for another ground. I tell Nyako say, Oyepa, I no get any evidence against that woman o. So that's why I no go fit saga that woman. You cannot get proof of how Ajebo take sleep with am. So, but Atiti say he get proof. So na that proof me wan try collect for Atiti hand. Now he come say, okay, and wetin go happen? And we go call Atiti, we go put Atiti for call so that we go settle the issue one on one as men to men. I say, Baba, me no get issue with Itohan Douglas o. Na say, my Itohan Douglas dey live for the other phone. He come post am to me. You understand? So that's to let you know say, Itohan Douglas don dey listen to our conversation since. You understand? Before he come burst out to me and say, Itohan Douglas dey live for the other phone. I come say, Mama, hello. Mama come greet me. Then this Ola come dey talk say, Mama, you know what? Mama, make you just find Frank Victor something. Make Frank Victor forget the matter. I no understand. Make your mama, make you bless Frank Victor now. Frank Victor, go well, Mama. God bless Frank Victor. Frank Victor, king give me problem. Na king, any come, king give me problem. Now why they write the king, king give me problem? Then I want to say make Olakoko send, maybe send Olakoko my account number. Olakoko go send am come for me. You understand? Now I say, no problem, no problem, man. We come end the conversation. Immediately we end the conversation, I come call my guy. You understand? I come call my former godmother, Mama Ego. I come call her. She is the witness of wetin I dey talk now. I come put her on call. I come tell Mama Ego, say, Mama, see one thing o. This issue of adulterous woman of this Ellen Douglas. I think say he gets proof, but Omani prove me. Proof he no give me. Me and Olakoko just talk finish now. Olakoko don beg me say make I rest for the matter. You understand? But if I go rest for the matter, e come be like say I don go take bribe for back. Na me Mama Ego dey talk so. Na Mama Ego say, wetin you go do? You call Atiti. Make Atiti give you proof. Na okay. You dey like I call you your for call Atiti. As I call Atiti back, me I still dey talk. I tell Atiti, how far? A proof wey, any proof wey you know say you get with that woman, with that man, Ajebo take sleep with Itohan Douglas. You send me the proof. You understand? So that I go get am. Then I go set peso for you. I go put money because this matter now don big for media. If you put your peso for 30 30 card or 40 40 card, people go come. They wan come see. They wan come watch the video. You understand? Hello? What up, man? Live video. Hello, speaker. Aye, Joy. Ọwọ́ kan bò. Wọ́n ní wọ́n wá gbọ́n, wọ́n wá gbọ́n nínú. Mama, you dey live video, why forget Mate woman ni? Ima ni gbọ́n kan Mate woman ni o na. Mama, ma ni gbọ́n kan Mate woman ni. Wọ́n ní wọ́n wá gbọ́n náà. Ima ni agba kan Mate woman ni. Wọ́n máa sẹ́yìn agba kan, na the truth. Wọ́n ní agba kan fún. Ọ dey okay now, dey okay now. No wahala, ma. All right, ma, later. Yeah. No one don hear that woman matter. No, no answer. Now, I come call my guy. Tell my guy, say, how far? This issue of adulterous about this Itohan Douglas. When you say you get the proof, guy man, you send me the proof. Let me see the weight of the proof. Then I will set a page show for you, for your page. And how you go take enter, people go buy the ticket, come in. You say, your mindset, or mindset. You understand? You see your mindset, now it's okay. Your mindset, okay. Now I say, let me can cost me and you talk man to man. Now let me conference the mother, which is this woman. When I listen, you know, I find out my can say, the problem wey I still get about Itohan Douglas, na this woman, na be the problem. Na him cause, na him put us for the problem wey I still dey now. Wey he never even know. Now, I conference this woman, this useless woman wey dey UK wey no dey okay. Put her for the group call with me, Atiti, and Cynthia Adewale, Adewawawa. Come conference the both of three of us together. Mama Ego dey call for the other phone. Dey listen. You understand? So I come ask sister, sister, you hear me say? I say, now, Mama, I tell your son, say, he say wan use the evidence to do page show, fine. I say make he send am come so that I go know how to do my saga. Now people don't know wetin this man talk. So the man you want to say you dey talk to a very smart man. Now, know wetin Cynthia talk? Cynthia come ask me now, say, Frank, when you want do saga of Wagino Tarata, when you want do the peso of Wagino Tarata, the evidence, the proof wey you get, wey you play for the peso, you first send down to Atiti? That was the question she asked me. Mama Ego was online. She's a witness. Me she for know say wetin I dey talk, na truth I dey talk. Me, she no be my godmother again. Mama Ego no be my godmother, but then she was my godmother. I confide on her. I'm not the record person. You understand? She come ask me say, when me want do peso of Wagino Tarata, being an adulterous woman, did I send the proof that I have to Atiti? I say no, ma. I say, but this one different. Now me want set up the peso for Atiti. You understand? So I need to know the evidence wey you get. Because I don't want the solution why I come set peso for am finish. You come go for my hand. You understand? So if you dey do saga, I know say okay, I dey support Atiti for saga. I go know say you get proof, very vital proof wey you get for hand. Wey go make me say I wan use my chest chase anybody wey come around Atiti for saga. Because why? I don already get proof. The woman say no, make I wait till then, till the time of wey we want to do the peso. No be Atiti dey talk now, na the woman summarize everything. He say make I wait till the time wey Atiti want to do the peso before I go see the proof how Ajebo take sleep with Itohan Douglas. Say Atiti even tell am to the extent say dem go club. You understand? Everything wey Ajebo talk for life, this one mark now for you. This one come dey ask me, Frank, you say you be traditional man. How can a married woman carry another man go club? How can a married woman lodge for the same hotel with another man? You understand? He was not questioning me on that WhatsApp call, group call. Now I say, I don't concern me, I don't know that one. He say, Ajebo Iyowa go carry Ajebo. Ajebo Iyowa go carry Ajebo, go carry am go Nigeria. They go lodge for the same hotel for Lagos. Ah, ah. But I come dey all those things. This woman mouth now go dey hear all those things. I come dey wear Ajebo for live video. Before Ajebo come dey talk, Ajebo come dey analyze, Ajebo by himself come dey confess. Now this is your, this Umudan. This Umudan Ogbegbe, Ogbegbe. Now she use the mouth hear everything for conference call. Now I come lock up. See, I raise my tone and go up. I come answer. I come come out for live video. That same day, I sit down for my parlor for my go like this. All those things dey happen. As I end the two of them call, now I tell, now my mind go tell me say, Frank Victor, if I want advise you, say you advise you, this matter, you already boy, remove your hand. Anytime wey Atiti bring proof, you fit continue the saga. Remove your hand, not put your hand, not put body for the saga. I say, okay, oh, no problem. I don hear. I come come live video that day. I come talk and say, as I say, I no see proof for Atiti hand. This saga of adulterous woman of Iyowa, I no get hand for inside. You understand? I no get hand for inside. I don remove my body. You understand? You get it now what Ajebo Iyowa because Atiti marry proof dey. Now Atiti come talk on my platform, no bring proof. Now I withdraw my hand. This woman come say make I wait. Now he come still call me, tell me say Atiti say make Iyowa carry am go palace. Make carry am go our palace. Say if Iyowa carry am go our palace, Atiti go go answer palace. Who were all doing all these things for Atiti? This woman. This same woman. Now she dey push, as she dey tell Atiti, this is what to say, this is what to say, this is what to say, this is what to say. Who was the architect of all these words? Na she. Na she the artist director. Na him be Iyowa. Na him be godmother. Na him be typewriter wey dey write for am. This same woman. You understand? Eruwala matter. Who dey inside? Wey Atiti dey saga Eruwala? This same woman. This same woman. Na him let me know say, you know how much Eruwala give Efeyi? Efeyi no talk truth. Efeyi go dey join Eruwala. Efeyi go dey beg, beg like this, beg like this. If I was not smart, this Umudan, you wan even cause quarrel between me and Efeyi. You wan make me come dey saga Efeyi for that Eruwala matter. For that same Eruwala matter. This woman. Things wey this woman don cause for this social media, if I start to dey talk am, my baba, we no comot here. This Cynthia Awele, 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 Ke Awele, we know. You understand? Now I say, okay. Na so Ajebo carry Iyowa go hotel. Na so Ajebo knack Iyowa for Atiti house. Titi, you get record, you get video, anything wey you say you get to show proof. Say, Ajebo chop Iyowa on code. Oya, bring am come. Then you leave the rest for me. Me, I boss media. And we know. And we are segue. Now, no be pay show again now. This one no be pay show now. And we are say palace. If you don reach palace, you go present the proof for palace. I talk am, I talk am, I talk am live video. You go have to go to palace. Oh God. Oh God. You wanna come carry matter go palace. You say make dem go bring the pepper. Dem bring the pepper. I still no go. Dem bring this one. I still no go. I say wetin this one? The native doctor wey dem go, wey go call am say, dem come say drag that one go palace, beat that one black and blue because of Asisi, because of the bad mouth wey that one talk. Useless word wey come out for that one mouth. Eddie Murphy join hand, dem blast that native doctor because of Asisi. You were come gbis. When you were come see when they match the native doctor, now you are gbis. Until July 1st, 2023. July 1st, 2023, when Iyowa meet with Eddie Murphy one on one. Now then the saga dey come raise again. The saga don quench. Iyowa come go meet Orioba. Na so saga rise again. Na so Eddie Murphy take go use police enter the matter, carry the matter enter palace wey we dey till today. As we dey talk now, Asisi is wanted. Anything make Asisi buy ticket, step him foot enter Benin, gbam. In fact, na gbam dem gbam am, na kiri kiri. Who cause all these things for Asisi neck? This woman. Araleladia, idea. Aralelago, I go. If you follow the right person, you will be okay in life. If you follow the wrong person, you go regret am. That's the past today. Page wey you say make I give Asisi. Madam, na you get the page. Did you spend 1 cent for that page? You say you dey pay me to manage the page. How are you paying me to manage the page? Show the receipt wey you take pay me. Tell the world how much you dey pay me to manage page. 500,000. I dey ask you. Make I tell you wetin make you give me 500,000. Come talk am now. Come tell the world wetin make you give me 500,000. Cynthia Awele, come tell the world. Wetin make you give me 200K? Come tell the world. No time. Na question o. Come use your mouth. No be this one you dey form, you dey form cry for live video. Remember me, Ropa. Come talk am. As your son come out, dey saga my wife. You come and say whether my wife, na your husband, na him do me something. Oh, no be your husband do me something. So na you do me something, abi, and you are married. Larry, Cynthia Awele. Na my wife, na him collect your boyfriend page. Na my wife collect your boyfriend page, I dey ask am. Na question o. Make my wife head kpai you. Kpai this your useless husband wey be like a chimpanzee. This black devil wey for house. Na now you don show. Ebi inu wela ma uwe o. Nu ya na wa gbe wa. O ma yere o kare wa ma ene. Asere gori o wele. Na truth I dey flog you. Truth. The truth about you now you dey talk. You no be presenter, but you worse pass presenter. You worse pass presenter. Ah, see, I don't want to drag people come out. Then I say, I dey drag them, they come out. Now they know. All those people. Anything that they talk now, presenter they know. Because they dey into the class too, to the category. Hello? Hello? Everything wey I dey talk, many of these presenters you support, they know the truth. They know say na truth they talk. Because you want to be their followers. You be their snitch. You want to be snitching. From Lolo, you enter Rita Kokobiri. You be Rita callers. You dey always dey call for Rita platform. You dey always dey call. Make you see how you demonic reach. When the two friends wey you dey follow play, if dem get misunderstanding, you no dey settle them. You dey always dey go for the one wey hand less. Dey join that one. Hello? Hello? Yeah, I dey hear you. Good afternoon. You know this people? Yeah. Yeah. Thank you. Thank you. Yeah. Most of the presenters know wetin dem talk na truth. Now, let me give you an example. The one that happened recently. Rita FB Kokobiri, Fibrous presenters with Iyore the pharmacist. They come dey play. All of una see their play for this social media o. Before we know wetin dey happen, Asisi dey form jealous. Asisi dey hit on Rita. Gbe, gbe, gbe. Gbe, gbe. Iyore enter inside to try to make peace for them. Even when Asisi say pikin, children come see am for Spain, he called Iyore. Iyore was on live video with Rita. On that same live video, Iyore started apologizing to Rita, begging Rita to let go of Asisi issue. You all watch the video. Not too long, Asisi changed the saga from Rita to Iyore. And when Asisi was analyzing this issue, this useless woman we call Iyore, oh, I got this useless woman, oh, called on Asisi live screen and tell Asisi to take, let's call a spade a spade. And Asisi should move on and saga Iyore. The video is still on Seawall. The beginning, the genesis of this Asisi and Iyore saga. This woman, this Cynthia Nohunsun, he was the person that give Asisi more energy, more agility. Make this start the saga Iyore. My people, wetin come happen? With anger, Iyore came out categorically and lay curse on this woman head. He lay curse on this useless woman head. I sit down, dey look how, and dey look how you konyo konyo. There be two like that. The two of them are the worstest woman you can ever think of. As Iyore lay that curse inside last month o, now Iyore lay the curse o. This month, Iyore say, "Efa nya must to lawegbe." He lay the curse say, "Efa nya lawegbe." Where do you have that bacteria? Agbo nya ria yo o. Iyore lay that curse say, "Agbo nya ria yo o. Efa nya lawegbe Cynthia Awele." Today where are we? We are. Iyore don't know say he dey lay curse on you. You dey look for pikin. You na still marry woman wey dey look for pikin. Well, Gwalomo, you dey look for pikin. You dey perpetrate evil. You dey perpetrate evil for social media. Iyore use anger lay curse on you. E never reach 1, 2 weeks now. The curse don dey manifest. I dey with my saga water. Awa. The curse don dey manifest. Ebony Iyore Mugbuwe. Also manifest in it. Well, I always say, we are Iyore, Iyore. We forgive you. Iyore, they are the live video. Or to return a curse in. You go still go meet Iyore, go beg am. Iyore go still come that same live, this same live video. You go come return your curse. If not, saga no bozi. We bow. You will never know peace. You will never know peace. You and your husband will pass slowly for this video. Mota. When we go, I never know one. Cynthia Awele, I mean, you can, I will be me, you can. Who can assume when they were? Who can assume when they were? Who can, you know, not quick. When the title, you when we like you know your boy, and then one who you because the government can one. When the man run, we go saga. Eyo ni aji no, eyo ni aji no water. Wa soon. See your life now. All the evil wey you dey do since then, I know you, but I lock up. I lock up. I know what you are doing. I lock up. If I still want to do any saga, now you dey always the right topic they give us. I will lock up. You go write am. Frank Victor where did they? Frank Victor where did they? Frank Victor do this one. You go write rubbish, go give am. I still go put paste am for the way you go. You go dey saga, you go dey saga. I go dey look at the laugh. I go just dey look the laugh. Now you dey tell me, they ask me if your husband, now your husband, you get wetin your husband do me? Oh, your husband wan sue. Yeah, I said this your husband wey be like Babu who live in the Zoom. This your husband wey be like Portable, so oh yeah, sue. This your husband, senior king of devil. Oh, sue, baba, I like, bro. Baba, you gbe wa go. Wa vibe wa. Obi gara. It's Obi gara. Igara. All woman. All those Igara. Agopu. Ugwo wa bagbon. No, you will be kweli. Cynthia Awelekia. That's for that. Let me leave you guys now. That update will come back later again. For more updates about Cynthia, Cynthia Oboga is a dark. Show me that. The way Atiti dey saga other women and you dey enjoy am, you dey give am money. Now so me go start to saga you now. Your saga just continue. Rita own, make I forget about Rita. The one wey you talk for Rita, but that one no dey concern me. Make I forget Rita own. If you like gossip Rita, no concern me. No dey concern me. No, no, that's my concern. No my concern. Now we still come talk man. Say Portable better. They say Portable fine pass your husband. Wahala, wahala, wahala. Wahala, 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 wahala. Who go bless you? No go stress you. Oh, wa sun wele wele wa. Wa gbo wele. Me come chop belle full. I come carry my phone. Come say, Cynthia, my papa dey hospital. I need money. You the man when you know say I dey oyibo house. No be say you don't know. Your so-called pikin, as e still win money for Naira Bet. Na so as e carry phone come say wan give money. Ask am. I tell am say I no need the money. How many times as e don come say wan give me money? Ask am wetin I tell am. E manage the money. God, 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 Father. Or we go near tell you na Jebo. The money wey we dey give Ajebo, na me wan dey give am to as a godfather. That's I no need am. If me still get, I go still bless you the more. That's why I say make you dey work for your page, dey work for your face, YouTube. Make you for dey make money. You dey feel me? I still YouTube today with me, if you don't me, I tell you. In YouTube today, my laptop here, 247. Don't play. Hey, yeah, you boy, yo. What's with no eyes on? You don't get what I mean. Many are levels. Nonsensical buha. Oriawa. Oriawa, no ma get ode. Ogi bano, ogi ni cow. Ogi, you are ogi ba. Wa sun. Mo fi face bestie. Ayowa. Cynthia for wrong, me go give her woto woto. I no go say because after all, e still do good for me when e pass. When e wan go, I no still hold am o, my people. When I dey do widow program, say dey give me money. When e say e wan go, I no hold am o. I no hold am o. Me and you dey always dey argue. We go reach a Kate body. Me and you hold ground. Kate na Bae, Kate na me. I say no, leave am. You understand? I say, I say, Wesha, make I still rest, remove small, make I still reserve small. I dey come for you again. Oba guys, David now. Yes, many presenter. Just say me, I don't dey play. Just me, I don't dey paro. I don't dey talk. I just get lock up. People want to be weird now. Maybe I'm tired against you. You understand? I no fit dey force person say, even though person use me. Me na presenter. If I dey saga you, I dey get proof of wetin I dey tell you. And if I dey knack your story, na legit story. Go ask. If I dey launch the story, dey come out for media. Na legit story I dey give out. I no dey give out fake news for people. I no dey bring fake story come. I never come Europe when all these things happen. You understand? As I sit down here so, before I dey talk wetin where I no dey, my eye no reach am. Before I come dey bring the news, I go make sure say, because people dey that time when that thing happen, dem go hear wetin I dey talk. Now dem go say, "Ah, Omewa, now I want to, I was there." But you no go fit come out, come out, come out say, "Yes, na true." But we take within them, dem know say, okay, wetin Omewa dey talk so na true. You understand? It's just like all those Alcala one of Madrid. All those Alcala one of Madrid, all those things wey happen for Madrid then, wey I come dey talk for live video. I never reach abroad that time. I never reach Don Moscow matter where I dey talk. Everything about Don Moscow. How you go buy Don Moscow motor? Where I narrate for social media. You go buy come out talk. He come talk about himself. You understand? Was I there? No. I don enter Europe? No. Everything wey I dey talk na legit, and e proof dey. Ya Akalo, ya Akalo, all day yo. You wey say you want to call my name for this video. You go waka loss. You know the reason why? Because na truth. Don Moscow do wetin if you say no, no level. Because Don Moscow say no, say na truth I dey tell am. He's the king of Central Lord. He knows na truth I dey talk. Yeah. I dey bam okay. Because I wear when you dey happy. That's the reason why I go first put myself for their shoe say if na lie. Some people dey give me story like this, they give me story like this. I go dey write, I get book here. I get book here. I go dey na write I dey write. I no carry buy notes. I no carry buy notes. I go tell you now, I go write now. Okay, now this is DJ Trash. Glory, wife of Ajebo. You understand? This is Festus Akala, one of Madrid. This one I write up where I write for ground. The year where I write this now is 2000, that was 2021. Next day year so, I still get that daughter for hand for ground. Different people story. E dey here. I go write their name put. This is the story of Ajebo in Madrid. Igbon Yima. Yeah, I go shoe. I go cross check. I go look. The city wey first dey. I go read down. I go read down. I go read down. Leganese, I mean, Leganeas. Humanos. Humanos. All those things dey here. Vabia de ato. See here. Vabia de ato. Igbene mi ya yi wana. But you mad. But when they go hear am, they go know say, "Ah, this boy na true to. This thing happen that year o. This thing happen that year o. The real name of this one na Mama Dollar o." They call am o. I dey there. You gotta know. Anything wey you dey do, person dey watch you, and God dey watch you. Do it well. If you do well, they go still come praise you. And well, e get matter wey you carry come like this. Once you burst matter for media, now people go come say, "Bro, how far that matter no clear o." No, another matter that year, I don't see how. He go come give you the real full gist. So people go use out of hatred, they bring matter come give you as presenter. They go give person matter come give you because of hatred. Then when you go hit am for live video,